Les grosses têtes de Laurent Ruquier, c'est de 15h30 à 18h sur RTL. Bonjour. Heureux de vous retrouver avec pour vous aujourd'hui une grosse tête qui a le même prénom que Gérard Majax, mais dont la magie opère toujours, Gérard Junior. Une grosse tête qui forme un couple magique, non pas avec Gérard Majax, mais avec Stéphane Plaza, Valérie Mérès. Une grosse tête qui elle aussi a un Gérard dans sa vie, mais il s'appelle Leclerc et il a fallu se le fader 1 heure en plus après les 3 heures du débat hier soir. Julie Leclerc. C'est gentil. Une grosse tête qui a débattu hier soir avec un président de la République, mais c'était Antoine Duléry et c'était au Théâtre Libre, François Berléand. Une grosse tête qui, si s'était aussi souvent craché en avion que sur les questions, ne serait pas là aujourd'hui. Jean-Philippe Janssen. Et une grosse tête qui n'a pas été choisie pour animer le débat d'hier soir, parce qu'il fallait que les deux candidats puissent parler. Sébastien Toer. Vous l'avez regardé le débat quand même, monsieur Toen. C'est pas bien ce que vous dites, patron. Heureusement que vous payez bien. Non, on s'est passé une très mauvaise nuit. Je suis parti du QG de Marine juste avant. François, t'es parti à quelle heure? T'es parti avant la raclette? On a passé une nuit horrible. On a vu, c'était horrible. On a vu un candidat pour une présidentielle face à une nana qui venait chercher un poste chez Sephora. Enfin, je sais pas. Non, c'est terrible. Et les internautes ont été horribles. Ils ont dit ouais, vraiment, il l'a balayé. L'autre, il lui a fait une Harry Habitant. Tellement elle a morflé. Oh là là. Et je trouve ça pas cool. Si on aime la France, c'est pas une belle victoire. Mais par contre, l'OM a gagné contre Nantes. Ouais. Ah oui. Ah oui, et puis en ouais. plus on perdait. Hein. Absolument. Je dis on parce que je suis supporter de Marseille. Bravo moi patron, aussi. vous avez vraiment tellement bon goût. Je zappais hier entre le débat et effectivement 3-2. Et ils sont bien, ils sont deuxièmes. ils sont OM bien. Nantes. Ouais, ils sont Eh bien. oui, on a Et Rennes a perdu de son côté. et en enfin, plus Rennes. classe le footballeur d'origine marocaine qui a marqué le 3e but. Qui a marqué le 3e but marseillais. Qu'est-ce qu'il a fait? Eh ben, il n'a pas fêté sa victoire et son but, alors qu'il a donné la victoire à Marseille. Il n'a pas, comment dire, salué son but. Il n'a pas fait trop de gestes victorieux parce que Nantes est son club formateur. Comme quoi, il y en a des biens. Et C'est ça que vous vouliez dire. J'ai Bah oui. compris la logique, moi. J'ai Bah, compris la je logique. trouve au bout d'un moment. Comme trouve quoi, ça- les Marocains, je il y en a des biens. Ok. Belle mentalité, bravo. C'est vraiment élégant. Mais ce que je veux dire, c'est que c'est élégant, voilà, oui. Très élégant. de ne pas marquer trop le but de la Oui, victoire oui. parce Ouais, que absolument. c'est contre son club formateur. Ah, il n'a pas fait de zèle, c'est bien. Oui, Comment c'est- vous dites? Il n'a pas fait de zèle. Ah, il n'a pas fait de zèle. C'est Oui. ce que vous disiez en tant que steward. Non, mais c'est élégant comme geste de ne pas oublier. Elle fait souvent la grève des ailes, vous. Hein. Ah. On dit que j'étais en avion hier. Nous font chier, hein, d'ailleurs. Ah, qu'est-ce qu'on vous a encore fait? Oh, bah écoutez, ça arrive pas. On attend 30 minutes une passerelle à l'aéroport. Mais hein. non. Ah oui, vous êtes arrivé où? À Roissy-Charles de Gaulle? À Orly, monsieur. À Orly. Je Pour suis toi, arri- pour toi, c'est rare, Orly. C'est un petit hub, normalement, il y a du monde. Ah non, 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 non. On a Et vous attendu. étiez où, Laurent? Vous étiez à Mykonos? Non. Et voilà, Eh ben dis donc, c'est parti là. tu vas la voir ta passerelle. Bon, bref, on commence, hein? Parce que Gérard est J'étais chaud. au sud de l'Espagne, pour tout vous dire. J'ai pris un long week-end pascal. Ouais. Et puisque je n'avais pas d'émission ce week-end, et j'en ai D'accord. profité, j'ai pris le soleil. Et vous avez fait effectivement, un go fast. faut attendre 30 minutes sur Transavia, c'est ça? Oui, c'est ça. Mais c'est pas- à chaque fois, vous m'en parlez comme si c'était moi, j'étais responsable.
Puisque je dis, je suis plus. Vous savez, Mais il a dit trans, c'est pour ça qu'il a dit trans. Transavia, transgenre, kiff kiff. Depuis que je suis parti. Je pensais que vous étiez directeur, même. Mais c'est ça, J'embrasse une dame, d'ailleurs, qui s'appelle Christine, qui était très gentille à l'aéroport avec son mari. Ses 2 enfants qui avaient un peu honte parce qu'elle elle arrêtait pas de me parler. Enfin, pour tout vous dire, elle m'avait pas reconnu moi. Vous savez ce que c'est que la notoriété? Elle avait reconnu mon compagnon. Bon. D'accord. Bon, en même temps, il est connu, Jean-Louis Debré. Hein. Ce qui commence à faire un coup de vieux, vous voyez, quand ça vous arrive, ça commence à foutre. Ah oui, ça vous pousse. Hein. Ah oui. D'ailleurs, maintenant, c'est fini. Hein, je le dis à tout le public. Maintenant, j'accepte les photos. En tout cas, vous avez bonne mine, vous avez l'air d'être reposé. Tout ça a été Oh, bah, je nickel. suis heureux de vous. Je vais vous dire, je suis tellement reposé que je suis content de vous voir. Alors oui, effectivement. Et vous étiez où, à Malaga? Non, pas. Alors, on atterrit à Malaga. Ah, voilà, c'est ça. Mais je suis allé dans le truc totalement balnéaire, touristique et. Marbella. Marbella. Marbella, Ah, Marbella. voilà. Je fais un petit pèlerinage. Oh. On passe à une première Vous êtes baigné citation. dans Oh la oui, mer. allez. Il serait temps. Vous êtes baigné dans la mer? Non, alors ça c'est curieux, j'ai réalisé que je m'étais même pas baigné ni en piscine ni en mer. Bah alors. Mais c'est pas agréable là-bas. Non, mais de toute Ouais. façon j'aime pas l'eau. Oui, moi, Même la douche, tout ça, ça vous intéresse pas, patron? Pourtant, vous sentez tellement bon. Rien qu'avec vous. Par rapport à François. François est à côté de moi. François, faut mettre du déo. Hein. Non, mais sérieux. mais j'en ai mis, mais ça marche Putain, pas. on dirait François Cluzet, arrête. Une première citation pour Christophe Brun qui habite à Montpellier dans l'Hérault, qui a dit: un célibataire, c'est un travailleur qui chaque matin arrive au boulot d'une direction différente. Ah, alors. Patrick Bruel. Ah, non, pas- C'est français? ah, c'est français, c'est un de nos habitués. Ah Hein. bah, des proches, Dans allez, Yann. des Pierre proches. Dac. Francis Blanc. Ah, Coluche? Pas Coluche. Pierre Légaré. Qui a dit Jean-Yann? Moi. Eh ben alors c'est vous. Bonne réponse. C'est pas vrai?